Tëëkɛ puth ti ŋuan ti go̱o̱r raan kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Puth nhiam ɛ bi rɔɔdu puth kä ruaadu. Puth dan bi rɔɔdu puth kɛ jɛ kä ruaadu ɛ ɣöö bi naath bi kä nhɔk. Mi tëëkɛ mi dee kɛ näk bi lar kɛ. Mi tëëkɛ mi gɔaa bä, mi dee kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ ŋuak bikɛ ni jek ce̱tkɛ ɣöö dee kɛ tekɛ kuak. You know, ci juey cɛ dee ti thi̱n, kiɛ ta̱a̱ puɔl puɔ̱ny dan dee na cieŋ kɛ jɛ. Ɛn ni mi gui̱ci mɔn ɣöö dee raan dee tɛk. Ɛ ca wä nɔmɔ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. You know. Kɛn in kɔn in jak raan kɛ ɣöö ba ram mi gɔaa bä. Mi go̱r kɔn nɔ banɛ cieŋ ɛ gɔaa kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ dee jiök nɛn. Canɛ nhök canɛ ila nhiam. Manɛ nhök wanɛ ila nhiam, bi tin diaal ɛ kɔn tin cuɔ̱c kɛ kɔn, bikɛ thil. But mi wä te ci kɔn tekɛ nhök kam ni kɔn, thilɛ mi bi gɔaa kä kɔn. Bi ti diaal bikɛ jiɛk, kɛ kui̱c ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɔ dee kɔn diaal, dee kɔn tekɛ mat, den duɔ̱p ɛ gɔaa ni jɛn kiɛ duɔ̱p ɛ thuɔ̱k thuɔ̱k, den ɛ jɛ mɛk, dee kɔn diaal, dee rɔ̱dan riɛt kuɛn ɛ Kuoth, kɛ dee lɔcdan da̱a̱ kɛl. Dee nyir kɔn tekɛ kɔn dee kɛ thil, den ɛ dääk dan tuɔɔk kä kɔn, kɔn i̱ kɔn la Nuääri kam ni kɔn, den kɛ pa̱r wec. Nɔmɔ, dee Nuäär dee kɛ naŋ nhiam.